Pet Shop'tan Japon balığı almadan önce ya da beslemeye başlamadan önce mutlaka izlemeniz gereken bir videoyla karşınızdayım. Daha önce sizin hatalarınızdan kaynaklı olarak ya da yanlış yönlendirmelerden dolayı balık öldürüp öldürmediğinizi lütfen yorumlara yazın. Ben dahil pek çok dostumuzun yanlış yönlendirmelerden dolayı istemeyerek de olsa geçmişte balık öldürdüğünü düşünüyorum. Bugün sizlere Japon balığı beslerken yapılan hatalardan bahsedeceğim. Bu güzel balıkları beslerken gerek yanlış bilgilerimiz, gerekse pet shop'ların yanlış yönlendirmeleri sonucu olumsuz durumlarla karşılaşıyoruz. Gelin işin doğrusunu öğrenelim. Haydi başlayalım. Hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Lütfen bizleri mutlu etmeyi unutmayın. Öncelikle şunu belirterek başlamak istiyorum. Çevrenizde fanusta balık beslediğini ya da filtresiz akvaryumlarda balık beslediğini iddia edenler mutlaka olmuştur. Balıkların bir şekilde yaşıyor olması, yapılan bu davranışın doğru olduğu anlamına gelmemektedir. Zaten uygun şartlarda beslendiği takdirde yaklaşık 20-25 yıl yaşayabilen Japon balıklarını bizler kısa sürede öldürüyorsak bir yerlerde hata yapıyoruz demektir. Bir fanusta Japon balığı ya da farklı bir balık beslediğinizde balıklar için çok önemli olan yararlı bakteri kültürü yeteri kadar çoğalamayacaktır. Çünkü yararlı bakteriler en çok filtre sistemlerine yerleşirler ve çoğalırlar. Daha az miktarda ise suyun içerisinde serbest halde dolaşırlar. Ancak bizler fanustaki suyu kirlendiği için değiştirdiğimizde ise bu yararlı bakterileri de yok etmiş oluruz. Buna bağlı olarak da balıklarımız savunmasız kalırlar. Bir süre sonra da hastalanır ve ölürler. İşte tüm bu olumsuz durumlarla karşılaşmamak için internetten hızlı bir araştırmayla hem Japon balıkları hakkında hem de diğer balıklar hakkında kolaylıkla bilgi bulabilirsiniz. Ben de burada sizlere bu hobinin doğrularını anlatmak için uğraşıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Şimdi sizlere kısaca bir olay anlatacağım. Kendiniz ya da çocuğunuz için bir Japon balığı akvaryumu kurmaya karar verdiniz ve pet shop'a gittiniz. Satıcı sizlere hemen çeşit çeşit Japon balıklarını gösterdi. En küçüğünden bir akvaryum verdi. İçerisine renkli taşları doldurdu. Plastik rengarenk bitkiler seçti. Poşetlere doldurduğu isimsiz yemleri ekledi. Mavi ilaç diye bilinen metilen mavisini önerdi. Bir de rastgele bir iç filtre verdi. Siz de tüm bu malzemeleri balıklarla birlikte alıp eve getirdiniz. Hızlıca akvaryumu kurdunuz, çeşmeden suyu doldurdunuz, metilen mavisiyle suyu maviye boyadınız ve balıkları akvaryuma koydunuz. Size de bu olay bir yerlerden tanıdık gelmiyor mu? Bu durumun aynısını yaşadıysanız lütfen yorumlara yazın. Aslında biraz önce belirttiğim yanlış yönlendirme tam olarak da bu durum. Satıcı size bir şeyler satmak için elinden gelen bütün çabayı göstermiş oldu. Eğer sizler de bu şekilde balık aldıysanız yapılmaması gereken bütün hataları yapmışsınız demektir. İşin kötü tarafı ise size önerilen her şeyi yapmanıza rağmen balıklarınız öldüğü zaman hatanın yine sizdeymiş imajının çizilmesidir. Bu durumda da pek çok balık sever, ben balık besleyemiyorum düşüncesine kapılarak hobiden soğumaktadır. Hiçbir zaman balıklarla akvaryum birlikte alınmaz. Balıklar için uygun hale getirilmemiş bir akvaryumda ölümler kaçınılmazdır. Pet shop size sorun olmaz dese bile akvaryumun suyunda yararlı bakteriler çoğalmadan o akvaryuma balık eklemek kesinlikle doğru bir davranış değildir. Akvaryumu alır almaz balıkları eklemek yeni tank sendromu dediğimiz olaya sebep olacak ve balıklarınız kısa sürede ölecektir. Yine bu dönemde oluşan suyun bulanıklaşması da akvaryumda yararlı bakteri sayısının az olmasından kaynaklanmaktadır. Bu sebeple akvaryum aldıktan sonra balıkların eklenmesi için acele edilmemeli, yararlı bakteri kültürünün oluşması beklenmelidir. Bu süre birkaç hafta olduğu için sabırsız olabiliyoruz. Tabi bu birkaç hafta akvaryuma bakteri kültürü eklendikten sonra geçen süredir. Eğer akvaryuma bakteri kültürü eklemezsek yararlı bakterilerin çoğalması bir ayı bulabilir. Japon balığı beslemek isteyen pek çok kişi küçük akvaryumlar tercih etmektedir. Japon balıkları küçük akvaryumda beslenir gibi bir düşünce vardır. Bu kesinlikle yanlıştır. Her balık için ideal bir akvaryum ölçüsü vardır. Japon balığı için ise balık başına mutlaka en az 10 litre su olacak şekilde akvaryum kurulmalıdır. 50 litre altında bir akvaryumu ise ben önermiyorum. Çünkü su hacmi ne kadar düşük olursa yaptığımız hataların etkisi de akvaryumda o kadar fazla olacaktır. Bu sebeple en az 50 litre, olabiliyorsa 100 litre bir akvaryum başlangıç için idealdir.
Yine Japon balığı akvaryumu kurarken satılan renkli taşlarında mutlaka olmazsa olmaz düşüncesiyle ya pet shoplar tarafından önerilmektedir ya da hobiciler hemen renkli taşlardan almaktadır. Bu renkli taşların Japon balıklarının hiçbir katkısı olmadığı gibi zamanla suya boya bıraktıkları için de zararları vardır. Bu sebeple de bu renkli taşlar kesinlikle kullanılmamalıdır. Ayrıca bu taşların arasına yem artıkları ve balık pislikleri de kaçtığı için su değerlerimizin de bozulmasına sebep olacaktır. Akvaryum tabanı için ben renkli taşlar yerine size ince taneli kum kullanmanızı öneriyorum. Bildiğiniz gibi Japon balıklar kumu ağızlarıyla alıp atarak sürekli yem arayışı içindedirler. Günlük aktiviteleri için bu hareket onların stresini alacak ve daha hareketli olmalarını sağlayacaktır. Bu sayede de hareketsizlikten kaynaklı kabızlık riski de azalacaktır. Aynı renkli taşlar gibi plastik bitkiler ve dekor malzemeleri de hiçbir faydası olmayan ve doğallığı bozan ürünlerdir. Bu tarz ürünlerden de kaçınmak doğru olacaktır. Ayrıca bu plastik malzemelerin kenarları Japon balıklarını yaralayabilmektedir. Bunun sonucunda da balıklarınızda enfeksiyon olabilmektedir. Japon balığı akvaryumu kurarken yapılan bir diğer hata ise akvaryuma uygun olmayan bir filtre alınmasıdır. Özelden gelen sorularda gördüğüm kadarıyla balıkları hasta eden faktörlerin başlıca sebebi yanlış filtre seçimi olmaktadır. 20-30 litre bir akvaryuma güçlü bir iç filtre seçimi yapıldığı zaman balıklar akıntıdan dolayı yorulmaktadır. Buna bağlı olarak da hasta olup ölmektedir. 50 litre altındaki bir Japon balığı akvaryumunda şelale filtre ya da pipo filtre kullanabilirsiniz. İç filtre ya da dış filtreler bu tarz akvaryumlar için uygun değildir. Japon balıklarında yem seçimi de son derece önemlidir. Pek çok pet shop'ta koyu Japon balıklar için kullanılan yemler önerilmektedir. Ancak bizim beslediğimiz Japon balıkları daha küçük yapıdadır ve bu yemler bizim balıklarımız için uygun değildir. Yem seçimi yaparken mutlaka araştırma yapılmalı ve uygun yemler kullanılmalıdır. Balıkların sağlığı açısından yem seçimi çok önemlidir. Bu konuda da kanalımızda videolar bulunmaktadır. Yemleme yapılırken ise fazla yemlemeden kaçınılmalıdır. Pek çok hobici Japon balıklarının atılan tüm yemleri yemesinden dolayı balıkların tam doymadığını düşünmekte ve fazla yemleme yapmaktadır. Buna bağlı olarak da balık ölümleri olmaktadır. Balıklarınızı sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kez beslemelisiniz. Her öğünde her bir balığın 2-3 parça yem bulması onlar için yeterlidir. Fazla atılan yemler hem balıklarınız için zararlı olacaktır hem de suyunuzun daha hızlı bozulması anlamına gelecektir. Sonuçta fazla yemleme fazla dışkı demektir. Eğer filtre sistemi de yoksa bu durumda akvaryum suyu hızlı bir şekilde bozulacaktır. Son olarak ise su değişimlerinden bahsetmek istiyorum. Pek çok hobici Japon balıklarının bakımının kolay olmasından dolayı hiçbir bakım yapmamaktadır. Hangi tür balık beslersek besleyelim, akvaryumlar yapay ortamlar olduğu için mutlaka düzenli bakımlarını yapmamız gerekir. Düzenli bakımlardan kastım ise düzenli su değişimi, düzenli dip çekimi ve düzenli filtre temizliğidir. Bahsetmiş olduğum bu 3 konu hakkında da sizlere daha önce detaylı videolar hazırlamıştım. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle su değişiminde yapılan basit hatalardan kaynaklı olarak balık ölümleri olabilmektedir. Su değişimlerine dikkat etmek ölümlerin azalmasına sebep olacaktır. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere Japon balıklarını beslerken yaptığımız hatalardan bahsettim. Bu hataların çoğunu alışkanlıklarımızdan ve pet shop'ların yanlış yönlendirmelerinden kaynaklı olarak yapıyoruz. İnanıyorum ki bu videomuzdan sonra balık ölümleri azalacaktır. Umarım bu videomuzda faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalımızın gelişimi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bilgi içeren bir başka videoda görüşmek üzere. Akvaryum kültüründen sevgiler, saygılar, zevkli hobiler.